Początek pisaniu Remusowi głę. Jak on pysył do batk i jak so dowiedział o stryżku, którym mieszkał na Pustkiewiu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego bierze to pióro do rąci niezgrabny. Kłesą błe i płagam za młodu nauczyła so ręka moja robić i jem nie należył do tych, co piórą łyżą i pieską seją. Uczył jem so cygnąć ścibo prostą, a kłesą nie łestać sludę, ale prządzeniu pisyny gotci nigdem so nie uczył. Chyba dach tegłe, co z progu draziłe świata was umie miedzeledzi. To znoś so tegłe później. Uprosi mnie łasko ubłega, żeby to, co chcą wystawić na pismie, miało swój szak od początku do końca. Dla ciebie błe to piszę, Knypku, co słod rzekł na moje pytanie. Chcesz wabawić zapadły zumk? Chcesz przenieść królewionko przez głęboką łedo? Pierwszy był jest i jedyny, co ład rzekł, chcą. Bóg z tobą. Jaką ce Pan Bóg mój drogo namienioną? Byczę, że dach mój po śmierce jak cień za tobą chadzać bądze, a w tej chwili, czy czytasz, patrzył bądze przez plece twoje na to pismo. Chciałbym ce napisać jakąś prawdę tarnączeją, ale nie potrafię i słowo ma ważyć. Chciałbym ce ukazać jakąś drogą, ale nie potrafię jej zaświecać. Widu mnie by niedale, a miecz jem wadył sum w ręce niewiastę. Jednole wiem, czego mnie nauczył niezwykły człowiek. Łermuszt do bandzy. Tas mnie so ważasł przed laty, a nie dziwno mnie, bo urodą mnie Pan Bóg przełebluku żadną. Wie on gwasno dlaczego. A ruchna moje nie są piękne na wzdrzeni i nie przechłystają. Nie jem ich wstyd, bo biedny są, jakie są, a biedam sobie wabrył i wano żeni po świecie. Tas Pan Jezus też i jego apostołowie biedno i błeso chłedzele po ziemi, a roznosole nyłką ladzą i zbawieni wiecznej. A młegle, czyj bele chcele, mieszkać w białych pałacach i jeżdżać w złotych karytach, aby nie czapać nóg kurzą ziemi grzeszny. By bele Panoma świata. Chtaż je procem nich, biedny ich nasladówca i grzesznik. Czyjce to pismo do rąci dobry człowiek, ty ju inszy małeczom, a bądzeż patrzył na świat niż łęgę, czyj jest ładem je ucykł. Wamlewa moja na pismie je inszy, a je i gotka moja pudzę manace w białym widzę pełnię. Wnętrzas za dziecka słowa mojego dejadej był bez nie rozumiał, a w zawitrznej kłemudze sztołtą byłbym dla ciebie. A teraz słuchaj moich przygód i masli. Czyjem był odrosły od ziemi tak, iżem mógł sygnąć koniowi dołego nalezł jem so na służbie u gbura zobłocigłe na lepszych pustkach. Tam mnie kozole pasać do batk, a je posyłgłe z pomocą psa gniota, któren procem pisanie miał więcej rozumu niże je. Nasz Pan był srodze łestry, a parobce głeso bojele. Le Marcianna haczowy nie bojała so nikłego na Pustkiewiu, bo od 20 lat tam służyła. Pani sama i słuchała. Bale też 2 parobce, Michał
i Myrcen. Myrcen jeś nie był warosłym chłopem, ale procem miesą zataci go udował, bo mnie mógł poradzać. Michałowi Białka przed laty umarła i wystawiła mu dziewczą Martą, niewiele młodszą niż je. Był to już stary chłop, ale mnie nie pomógł, czyj Myrcen mnie wzuł i napił. A do tej smarówci je przeszedł jedno tak. Kazał mnie Myrcen mówić: kukla pat klepią. A jakie to powiedział, tej Myrcen jął kulać sopłe zemi od śmiechu. Nawet Kamichu przestanął i so śmiał. Bo mnie od urodzeniu Pan Bóg dał język skażony tak, że je gości mojej do szeku zwyczajnie nie mógł waprowadzać. Ale jak oni so ze mnie waścierzele, ty je sobie powiedział: Jansi taremus im do wele nic nie rzeczesz. Tak Myrcen wzuł mnie za łeb, przecygnął mnie przez kłelano i zaczął mnie tłuc. A Michał szale przazyrył, by mnie za ladzą mataci prawe, że mocniejsi, słabsi go tłacze. Ale naszła rys na to Marcianna i zaczęła wadzać. Poeś dojtale, żeby Pan Bóg wam za tego sierotą nie pokrącił nie tyle języka, ale i waił łbu w szadach. To dobry przemówienie miało skutk, bo i więcej mnie nie kazali gadać: kukla pat klepią. Bo jela sobłega, a kąski Marcianne. Dobry to było, kłebica skłe. Choć lubiło wadzać i nie jeden rys mnie w skóro nasolało, ale litowało so nade mną. Choć mnie nijak źle nie było, taci ma słowo ma. A jakoś ta soknypie z biedą łuperaisz i z lachima ladzoma, czy dece nawet kmywę nie urzeczył Pan Bóg litoscewi. Spac miedele wstani ukłyni. Gniady i Liza były ich miona. Tam mnie było dobrze, jak ja domywi w raju. Łóżko moje stojało kolesane, głowa ma przekumie. Nade mną w stanie myły łekno ze sztarzema zielonyma szybama przepuszczało wid, a czyjem lygł, tom wiadno musiał wzyrać nad łudzi i grabi parmień widu miesądzowigłe. Chtaren szedł przez łekno na szklących szepte Lizę i Gniadigłe. W tym parmieniu miesądzowigłe widu je widywał dziwny sztył tej sprawy, łechtarnech pewie dole so na pustkłewiu po roboce. Widział jem smyka straszlawigłe, chtaren sedził na wysoci wieży. Zwierzę wazyrała królewionka, a łza miała w łeczach i rące zaumywała. Ale nikt na nią nie patrzył, choć wiele lectwa wedle brumę przechłydzowo. Bo ona są słowom nie odezwała, lecachłe płakała, rące składające. A je, to wszedłe widzące na jawie, zawił są i jem nie wytrzymał, ale rzekł: a czemuż ta królewionkłe nie rzeczesz słowa, bo ce reto wele? Wejle, co tam panów i rycerzy i prostego lactwa, krzyknile, a łani so wezną do żadnego smłeka i go zabiją, żeby śmiała łelą. Ale królewionka lepaluszk położyła na ustka jak wiśnie czerwiony i smutno głową krącała. A teru je widzę, jak w jej włosach krysę rzadka do zrzeniawigłe łyszczało so złotą, a nad jej łeczoma paśnima jak świeże szklała so myły zatopione we włosach kweruna złoty. Czyjem so tak zawewył jej piękno z tej nieszczęściu, straszlewi smyk pask rozzawił i zawrzeszczył:
Jakłeś łana mu gadać do ledzi, ciej mu mływał zaklątum, ciej by zakrzykła, ucielebe krykoni warne, i by pełci kele ładniła, kładjaci łukuści. A je na to uwyżył sobie, a żeby statak Remusu zakrzyknął na tych rycerzy, ba smyka zabile i dele królewiące swe błęda. Alem so w tej istnej chwili przebudził, żeby mnie i tak nie rozmiele, bo i jemu język skażony, a ledze mnie nie rozmieją. Ty mnie so tak żyl zrobiło, żem płakać musiał jak błeber. Jaś dobry liza łeb swój przedkładał mojej igłę i z nozder na mnie chuchać zaczęła, bo bidlącu żyl było. Jak przeszła niedziela, tak nasi śladolepna okłyscowa, Lemarcianna łestała doma, a pustcik buraze błodcigłe miałe dokłęła las głąbłeci, leku wachłedowi słońca stojało jezoro, ale za nim znowu czarnił so las duży. Marciannie gwasno straszno było siedzieć sami, bo przeszła do stani i rzekła: pójdź do chałupy, knypie, jece co dum. I dała mnie w czeladnik liń chleba, posmarowała masłem. Ty wzięła kłerunką i usadła przy piecku na ławie. Ale jedu, a czy jem ju palce łebliznął, ty jem musiał wzyrać na duży zegar, co wisił na stanie. Miałan biega z ludzi na półcygła, a wyszci, jak stąpere, łepłeczne wisałe na grabach sznurach. A pykąd biega zszedł rys stądka i nazyd, wiadno w nim nico so zadzarło, jakby co ćwiardy pełknął. A jest opitał: Marcianno, coś ten zygar tak pływiky? Wan? Pływiky czas, odrzekła Marcianna i zmówiała dali swoją kłerunko. Tak jeś z większą uwagą mu so przezyrył. A tak mnie so zdało, jakby zygar na mnie patrzył z karnią jak człowiek. Miał on na niej duży leczbę czerny, a na brodze krysewi kwieci. A jest o tak uwyżył. Czyjba on tak mógł gadać z młewą lecką. Caż on mnie na łeb wiedział. A Marcianna rzekła: to nie jest zygar jak insi zygara. On wie, co so stunie w przechłodnym czasu. On widzi śmierć. Jakuż on może śmierć widzieć? On stanie, bo on ją widzi na przededwierzu, aby zacznie bić z niedobrą głedzoną. Tej Marcianna, rzekłszy to, kąsk zbladła, ale po chwili dodała te słowa: ale ti niedobry głedzone, chtarny je są boją, ti on jeż nie wabił. I na to sedził cechłe, bym se już niczego nie boczył. Ale stary zegar stygnął nasą kilka parmieni słońca, co przez łekno świeciło na podłogę, i zdrzeł nad dziewką jak mądry, stary człowiek, co so uśmiechy, bo wie wszadkłe. Ale ona tego nie widziała, bo patrzała na podłogę sztywno jak gapa w gnyt, jak to mówią. Ty, Józe, przeszła do łeczu i jąła do mnie gadać, jakbym był dorosły człowiek, a nie myły Remus. Bycze, Knypku, to je tak. Mocno je ta chata nasza, w srump wabudowany z comrów, jaś ich ju 10 dnia nie natrafisz w czarnym błerze. I płetcawi w nim mieszkają ledze. A słońce zdrży przez łekna we wszedci nurte tak, że choć mieszkamy w lesie, widno u nas i ciepło.
lecz ci łekłe w każdym merze zazrzec nurt, bo dobry w nim rządzy gospodani. Ale wierzę mnie knypku, każdy chata, my jeden taci nurt, gdzie słońcu zastawią łekno i sąsada nie zaprowadzą. Samele łekłe błeszczy tam westrzy. A coś w tym nurce jest ta? Pitujem so. Stryszk, odrzekła Marcianna. A bycze, że i naje chata my taci cemny nurt i taciego stryszka. Ryd był wiedzieć nieco więcej o tym stryszku, ale Marcianna przeżegnała się i rzekła: w imię ojca i syna. Co świece zabójczy opowiadają mojemu knypu. Poj, domce iść kawał chleba, a jak zjeść, to i zmówi malitanie do matci błeści za tego, co po świece wanoży. Bo tak so nie leży w to świętą niedzielą, a nie opowiadać bójci. Ale je wiedzą, że ta bójka była prawdą. Lem nic nie rzekł, a przepycerzu wiadno musiał wzerać na zegar, bo mnie się zdało, że on też wiedział o tym stryżku. Ale po ten czas ani dziewka, ani łani mnie nic nie rzekle o nim, ja się so sum doznał w dzień bieli. Równak mnie dziwno było, że ledze na pustkwewiu chłedzele i swoją robę tą robile, choć wej wstani w miesiącowym widze, uzdrzec można było królewionko i smyka, a w chace mieszkał stryżk. Chciałem tego stryżka szakać po chace, alem so boił, żeby mnie nie nabile. Kłe wiele równak musiał jem przemyślać o nim, czy jem pysył do batk pod lasą. Ale tam pod lasą tyż są stało, żem na cały sztark zabycił o stryżku, co mieszkał w chace zybłocćigłe.